Kuna linnadžiibid on endiselt kuum kaup, leidis Dacia, et Dusteri kõrvale võiks ühe suurema praktilisema linnadžiibi lisada. Seda kutsutakse Bigsteriks ja tegemist on Dacia lipulaevaga. Bigster on saanud endale täpselt samasuguse disaini nagu siis see väiksem Dustergi ja ausalt öeldes see kandiline disain tegelikult mängib üsna hästi siin peal välja ja see auto ei näe kuidagi pikaks venitatud välja. Et iseenesest väliselt näeb ta isegi täitsa hea välja ja oma selle kandilise disainiga rõhutab natukene sellist jõulisust, natuke maasturlikkust ja jätab endast isegi natukene suurema auto mulje. Aga võrreldes Dusteriga on see auto lausa 23 sentimeetrit pikem ja 5 sentimeetrit kõrgem. Laiuse poole pealt on see auto laias laastus sama, aga kõige ligilähedasemaks konkurendiks oma suuruse poolest ja oma hinna poolest võiks pidada sellele autole Opel Grandlandi. See on küll 8 sentimeetrit pikem, aga see on tegelikult nii väike erinevus. Ja kui te tahaksite veel paremini aru saada, kui suur see auto on, siis tegelikult võiksin ma siia võrdlusesse tuua ka kallimad, näiteks Volkswagen Tiguani või Honda CR-V. Ja umbes nii suur see auto siis ongi ja täpselt selles samas klassis see auto ka konkureerib. Disaini poole pealt, kui lähemalt vaadata, siis on Dacia kasutusele võtnud sellise imeliku plastmassi, mis näeb välja täpselt selline, nagu keegi oleks tuisanud värvitolmuga siit üle, aga tegelikult see plastmass ongi selline täpiline ja see kannab sellist huvitavat nime nagu Starkel ja tegelikult on siin kasutatud taaskasutatud materjale. Mis siin auto puhul, kui see on Extreme-varustuses, on äge, on see, et näiteks need pikitalad on võimalik siis ristipidi keerata, kui siit need katted üles tõsta ja siis torksvõtmega need lahti keerata ja see võti on muide autos kaasas ka olemas. Aga mis muudab selles tihedas konkurentsis Bigsteri unikaalseks, on see, et seda on võimalik saada esiveolisena, käsikastiga ja LPG gaasiseadmega tehase poolt. Teine asi on see, et seda on võimalik saada ka nelikveolisena, siis on juba mootoriks poolhübriid ja jällegi käsikaste. Ja seda poolhübriidi käsikastiga on võimalik saada ka esiveolisena. Küll muidugi muutub see konkurents jällegi veel keerulisemaks, veel tihedamaks siis, kui see Bigster on täishübriidmootoriga, esiveoline ja automaatkastiga, sest et linnadžiipe selles klassis hübriidina on üsna palju. Bigsteriga saab ka haagist vedada ja kerghaagise massiks on kuni 750 kilogrammi ja kuni sellepärast, et kui tegemist oleks hübriidiga, siis kerghaagise veovõime on natukene alla 750. Ja kui sul tekkis küsimus, kas Bigsterit on võimalik saada 7-kohalisena, siis vastus on ei. Ja seetõttu, et Dacia ütles, et kui see auto teha nüüd 7-kohalisena, siis peaks hakkama arendama uut veermikku, pidureid ja kõike muid selliseid asju. Seega lihtsam ja odavam oli see auto hoida 5-kohalisena. Esmakordselt on võimalik Bigsterile saada tagaluuki Dacia ajaloos ka elektriajamiga, aga sellel autol seda ei ole. Mulle meeldib poolenisti see lahendus, mis nad on teinud selle rulooga, et sa võtad selle siit lahti ja siis sa saad selle poolikult avada ja siis sa saad selle ka täielikult avada. Aga miks see mulle poolenisti meeldib, on sellepärast, et kui sa tuled, näiteks sul on poekotid käes ja sa tahaksid seda avada nii nagu näiteks Škodal, et vajutad siia peale ja siis see sõidab eest ära. Nii see ei toimi. Sa pead selle lahti võtma ja siis lased lahti. No, sedasi see tegelikult ei toimi. Et see sinna tagumisse asendisse kinni jääks, sa võtad selle lahti, lased selle rahulikult siia, siis see jääb siin kinni ja siis tõstad edasi. Ehk siis ühesõnaga see kõige lihtsamini ja kõige paremini ei toimi. Lisaraha eest on võimalik siia katte alla saada ka tagavararatast, sellel autol on see olemas ja seetõttu ei ole võimalik pagasiruumi põhjakõrgust reguleerida. Pagasiruumi mahuks öeldakse umbes 550 liitrit, mis on tegelikult täpselt sama suur kui Opel Grandlandilgi. Mis on muidugi Dacia puhul unikaalne on see, et igale poole sa saad siia selliseid mingisuguseid ruudukesi, neid saad järelturult osta või järelpaigaldisena. Sa võid neid ruudukesi igale poole sinna auto külge panna ja siis sa saad igasuguseid asju sinna külge kinni panna ja kõik asjad on sellised, et sa võid ära vahetada. Näiteks ma võin siia panna sellise
kotikinnituskonksu või siis näiteks sellise lambi, mida saab USB-s laadida, kui see tühjaks läheb ja see on niimoodi siin põlema panna ja reguleerida seda. Nii et hästi palju erinevaid paindlikke lahendusi, justkui nagu Škoda Simply Clever lahendused, aga see on hoopis natuke teistmoodi ehk siis Dacia omad. Ja muide, öeldakse, et siis Dacia entusiastid pidid ise 3D printima igasuguseid lahedaid vidinaid, mida saab siia auto külge panna. See on hea, et seljatugesid saab alla klappida ka siit, ehk siis kangid on olemas. Seljatoed saab alla klappida siis 40-20-40 suhtes ja siis on ka suusaluuk olemas ilusti. Koti kinnituskonks on siin küll, aga 12 voldi pesa on olemas ja kui neid ruudukesi igale poole panna, siis saab veel erinevaid konksukesi siia juurde panna. Küll muidugi minu jaoks on imelik, et kui te siia põhja alla tagavarratta teete, et siis võiks ju saada ka tungraua ja kõik ohutusabilised siia alla panna, aga millega pärast on nendele leitud siia vasakule poole tiiva kaare taha siis selline laegas. Ju see siis peab nii olema. Proovisõiduks on 1,2-liitrine 3-silindriline turboga poolhübriid bensiinimootor, mis arendab 96 kilovatti ja 230 newtonmeetrit. Jõudu kantakse ratasteni läbi 6-käigulise käsikasti ja aktiivse nelikveo. Ega see mingi kiire auto ei ole. See on alamotoriseeritud, nelikveoline manuaalkastiga. Küll kaalub 1,4 tonni, aga see ei tähenda seda, et see nüüd kuskilt otsast kiire on. See on rahuliku inimese auto, millega sa sõidad näiteks kuskil põllu peal või ma ei tea, metsateel. Aga metsateel sõites on ka niimoodi, et mida kiiremini sõidad, seda paremaks see sõit läheb. Et kui maanteel sõites on selline tunne, et sa sõidad niisuguse pehme autoga ja kurvides on ikkagi kerekaldumised suured, siis maastikul sõites aeglaselt vähemalt on selline tunne, et see vedrustus on ääretult jäike. Mis puudutab siis selle auto roolihäälestust, siis see on hästi kergeks tehtud ja esimeste ratastega justkui kontakt puuduks. Igasugune vastusurve ka roolil puudub. Mootor on madalatel pööretel ikkagi jõuetu ja siis kui turbo tööle hakkab, siis see on natukene vähem jõuetum. Ja siduriga on niimoodi, et see võtab väga palju harjumist, et sa saaksid kogu selle pika käigu peale selle käiguvahetuse niimoodi teha, et see on sujuv, sest millegi pärast on see sidur sedasi, et ta võtab just kõige ülemisest otsast veel natukene ka juurde, nii et kui sa selle jalasiduri pedaali pealt kähku ära võtad, siis saad ikka mingi jõngsatuse ka. Ja piduripedaaliga on niimoodi, et sa tunned, et need pidurid on tegelikult selle auto jaoks lahjad, et sa vajutad küll seda pedaali, aga see on justkui niisugune nagu svamm ja ei taha seda autot kohe kuidagi aeglustada. No ja selle auto 0-100 kiirendus on lausa 11,2 sekundit, nii et igati rahulik auto. No ja need igailma rehvid, mis siin all on, või terve hooaja rehvid, millega tegelikult võid isegi talvel sõita, sest et need vastavad kõikidele nõuetele, on tegelikult ääretult libedad ja juba 70 kilomeetrise tunnikiirusega kipuvad need vesiliuku sattuma. Ruumipuudust siin Bigsteri tagaistmel nüüd küll ei ole, vähemalt pikkupidi. Küll laiupidi võiks olla see auto natukene laiem, kui vähemalt 3 suurt täiskasvanud siin tagumisel istmel istuvad. Pearuumi on siin küll, aga isegi siis, kui on sellel autol klaasist panoram katuseluuke. Põlveruumi on ka küll, aga jalad saab esimeste istmete alla lükata. Istud üsna kõrgel, istme padja põhi on nihukene erakordselt pehme, et nagu siia sisse istud, siis sa vajud nagu siia istme sisse. Umbes säärane nagu näiteks Citroenidel. Seljatugi on ka pehme, tahapoole mõnusalt längus, nii et iseenesest tunned ennast mugavalt. Käetugi on ka muide sellel autol olemas, aga käetugi on siis selline, et sa pead keskmise istme seljatoe alla klappima. Siin on suur selline plastikust paneel, kus on 2 topsihoidjat ja siis on 2 selliste telefonihoidikut. Iseenesest käetugi on mõnusalt lai, sa saad samal ajal siin pudeleid panna topsihoidjasse ja käe siia peale, nii et see ei häiri kasutamist, aga see on niivõrd kõva, et tegelikult küünarnukk hakkab mingi hetk valutama. Ja ka uksepolster on täienisti plastikust, nii et ka siin see väikene käetugi, mis on nii kõva, et küünarnukk hakkab valutama ja uksesahtlid on ka täielikult plastikust, hästi peenikesed, et sinna tegelikult kätt on üsna ebamugav panna ja jällegi
jällegi, kuna kõik on ju nii plastikust, siis asjad, mis seal taskus on, hakkavad kolisema. Seega head on ainult need esimeste istmete taga olevad seljatoe taskud, kuhu sisse saad panna asju nii, et need kolisema ei hakka. Siis siin all on olemas ka 2 USB-C pesa ja jällegi on see 4-kandiline kinnitus siin olemas, kuhu saad näiteks sellise karbi panna, mis võiks olla nii toopsihoidja eest kui telefonihoidiku eest. Või kui tahad, siis saad seda veel isegi pikendada või näiteks ise printida mingisuguse asja sinna. Ja 2 Isofix kinnitust on ka siin autos olemas. Bigsteri kõige nõrgemaks küljeks saaks pidada selle auto sisemust, sest et ükskõik kuhu ma ka ei vaataks, sa näed, et autotootja on igalt poolt kokku hoidnud ja üritanud selle auto võimalikult soodsaks teha. Ehk siis see disaini poolest iseenesest nihukene äge justkui nagu villis või maasturlik selline püstine armatuurlaud tegelikult äravahetamiseni sama ka siis väiksema Dusteriga. Aga see kõva plastik ja see, mis see on igal pool selline kõva ja see ei tekita kuidagi sellist hubast tunnet, vaid selline tunne nagu sõidaks mõne kaubikuga ja näiteks siin käigukangi ees on üks selline laegas, kuhu saad näiteks oma telefoni panna, aga iga kord, kui sa natukene kiiremini kiirendad, siis see telefon kukub siit sahtlist välja, kuna selle põhi on hästi libedast plastikust. Siin võiks olla näiteks kummipõhi all ja siin ees servas võiks äkki mingisugune takistus olla, et need asjad välja ei kukuks, aga ju see peab nii olema. Näidikute paneel mulle meeldib, see on selge pildiga, selgesti loetav, natukene konfigureeritav ja siia saad isegi tegelikult veisi pildi kuvada, mis on minu arvates äge ja hea. Ka multimeediakeskus on eestikeelse menüüga, et seda oleks võimalikult lihtne kasutada, aga need eestikeelsed tõlked on jällegi kohati ägedad ja kohati natukene muigama panevad. Helisüsteem keskpärane, ega siit väga midagi võimast ei ole oodata, aga vähemalt raadiot saad kuulata ja tegelikult kohati isegi parem kui mõnedes kallimates autodes. Uksetaskud jällegi kitsad, plastikust, ei mingit põhjapolsterdust, seega kõik asjad, mis seal uksetaskutes on, hakkavad kolisema. Käetugi parajalt suur, käetugi olemas, käe saad korralikult sinna peale toetada. Istmeid saad meeletult madalale reguleerida, aga kus juures siis on suhteliselt ebamugav istuda, kuna seda istme põhja esimest serva ei ole võimalik ülespoole reguleerida. Ja siis sa istud tegelikult sellel lamedal istmel justkui nagu põrandal, ehk siis kõrgem istumisasend on natukene mugavam. Aga kuna siduripedaalil on nii pikk käike, siis ma pean rooli jällegi kõrgemale reguleerima, et mul jalg mahuks pedaali ja rooli vahele ära. Näete isegi, mul on jalg on õrnalt siduripedaali peal ja mul on juba jalg tegelikult õrnalt vastu rooli. Nii et see võiks olla natukene paremini lahendatud. Nelikveo nupp on olemas, lisaks on olemas erinevad maastikusõiduprogrammid. Mulle meeldib ka see, et füüsilisi nuppe on üsna palju, ehk siis rooli peal on füüsilised nupud ja kliimapaneel on muide 2-tsooniline ja ka füüsiliste nuppudega, et siis oleks võimalikult mugav ja lihtne seda kasutada. Siis mulle meeldib ka see, et Renault ja Dacia on teinud sellise kiirtee nupu, et need tüütud ohutusabilised võimalikult mugavalt välja lülitada. Vajutad lihtsalt seda nuppu 2 korda ja kõik asjad ongi väljas. Ja täpselt nii, nagu sina ise tahad, sest sa saad seda nuppu programmeerida, ehk missugused ohutusabilised selle nupuvajutusega välja lülitatakse. Väga hea lahendus ja minu arvates teised autotootjad võiksid seda sama teha. Ja istmetest veel siis, et need võiksid olla pikemad, toekamad ja mugavamad. Ehk siis need on tänasel hetkel üsna labedad ja ei ole just kõige mugavam istumisasend ka. Iseenesest sellest autost väljavaade on hea. Igal pool on suured aknad, suured peeglid, keskpeeglist need ka täpselt ära, mis selja taga toimub. Ja muide, tootja sõnul on see kõige vaiksem Dacia. Aga rehvimüra ja tuulemüra on selgesti salongi kosta. Ja mis on minu jaoks selle auto puhul kõige tüütum on see, et selle auto käikude ülekanne on niimoodi tehtud, et näiteks ma sõidan maanteel 6. käiguga 90-ga. Ja nüüd, kui ma vajun siia 80 peale, siis on selgesti näha, et see mootor hakkab urisema ja tahab, et jällegi vahetaksid käigu alla.
ja tegelikult käiguindikaator ütleb mulle, et ma peaksin 90-ga sõitmagi 6. käiguga, aga autole see kohe kuidagi ei meeldi ja tegelikult täpselt sama asi on ka 50-ga sõites, et 50-ga ma võiksin sõita 4. käiguga, siis on kõik mõnus, vähemalt ta ei urise, ta ei vibreeri, see 3-silindrilise müra ei tule salongi, aga siis jällegi auto ütleb, et ma võiksin 5-ga sõita ja 5-ga sõites läheb siit sellest ökopiirist see asi või pöörete vahemik välja ja siis ta uriseb ja läriseb ja on tunda, et ta ei taha nagu kuidagi sõita. Ja jällegi see siduripedaal täpselt samamoodi, et sa pead harjuma sellega ära ja ma arvan, et sa harjud sellega ära siis, kui sa oled umbes 1000 kilomeetrit ära sõitnud. Mis on minu jaoks veel naljakas on see, et sellel autol on kaugtulede automaatne ümberlülitus, lähituled on LED-tuled, aga kaugtuled on halogeenid ja siis pimedas sõites on täpselt selline tunne, nagu keegi üritaks taskulambiga sinu tulesid üle valgustada. Kuigi tegelikult tee on kõik valge, aga ikkagi see halogeen üle LED-i ei ole just valguse, värvuse poolest kõige parem lahenduse. Püsikiirushoidja on olemas, aga see on tavaline ja kui sa tahad adaptiivset püsikiirushoidjat, siis sa peaksid ostma endale hoopis hübriidauto, aga see hübriid on jällegi oluliselt kallim kui teised mudelid ja tootja sõnul peaksin ma saama selle autoga sõita 6,1 liitrise keskmise kütuse kuluga, aga minu proovisõidul on see kujunenud 7,2 liitri peale ja nüüd, kui mul kogu filmimine on põhimõtteliselt tehtud, on see tõusnud lausa 7,6 liitri peale. Ja hinnaga on niimoodi, et baashinnaks on 23 000 eurot ja selline proovisõiduauto maksab umbes 30 000 eurot. Ja kui ma võtan nüüd selle 30 000 eurose auto võrdluseks, siis ma tegelikult saaksin täishübriid Opel Grandlandi baasvarustuses sama hinna eest. Ja olgu, siin on väiksed mööndused. Grandlandil on ainult esirattavedu ja automaatkast, aga siin saad vähemalt nelikveo ehk siis siin on mingisugune erinevus. Aga kui turu peal täna natukene ringi vaadata, siis tegelikult erinevad autotootjad teevad väga palju soodustusi ja selle 30 000 euro eest on võimalik isegi ka nelikveolist autot saada. Küll muidugi natukene väiksem, näiteks Kia Sportage, aga ikkagi see on nelikveoline automaatkastiga natukene rohkem varustust ka. Mis tähendab seda, et minu jaoks tegelikult Dacia on eluaeg olnud soodsa auto sünonüüm ja minu jaoks see tähendab ka seda, et ükskõik millise Daciaga tegemist on, see auto peab olema konkurentsitult kõige soodsam auto turul. Aga Bigster täna seda enam ei ole. Bigster on mahukas linnatsiip, mida saab nii nelikveoga kui ka LPG mootoriga, aga tihedas konkurentsis leiab sama raha eest mugavamaid uusi linnatsiipe.